Haleluya vi ia le tua fa tai le lofa malanga le le tua ia ua tanto o dia fuli nei vai mala so na lofa malo fa maoni ala va tanto pa tika ia na tosinga wa lo na lofa le fa ia tanto o dia muia ia le nei fo itu la ya ile tato por kalame nei il mana bonga venga i dungo tanto por kalame o le Ungole, Global Kingdom TV channel. Fatano fa fero ya tu ia malu lo tero tanto tu. Atal fatu ile su mai fa nei nam fatua tenga ne po ile malu. Na tamama na tina matua lo fa pe fo io fa ia fa bo tampo ile tono mo ko malawa. Fa fero ya tu po ia fa ngal wena. Na to fo ia na lo fa ponga mai tono fa ngal wena ia po na fo i wa mai alo ngal wena. Na ko e ta pena ja nga ia tu lo ngal ia pata pak ia te ma lo le sa ma lo le tawata i tikte ma foi ba foi pe na ile ne yaso ia le tua wa ana le seno la malo na lo ile foi un tato mo mo ke ni tu ma mata mo ma na ia o le asoi le tau ma na ia le tau so mato ai nei i Wellington lo fa pe on susu mana ia le la i mai lava i le vai a fontenei se ia pa ia mai da sona ma malinha tele de tu no Wellington se so mo le ia le ua ma ia susu la mai lava taiao ia se o mai ia ile tanto no contato con club ia o lo fa pe poi ona laina tu sai tato uma ia lava e fa fonga mai ia le konatu o lo tu sa uma tanto ile lo fa malanga le yo le tua ai o la festa tu talo tanto wana e tele tanto yo tanto klame ma to fa ia la fio le to male alo malanga ia fa tai ma tali lo ngano ia sa le o pu ma to o wa nielu sa fa peo no fa pio ia le lo fa na fa to tu so se me le o ma to no mo mai le nei fo tu la fiafi dia la mantu ni por kalame la mana ya mana bo ngaven modia le ngana fa tai da io sa matu la ngona o lo matu la ngona pe le mafta mai o lo ngana po ia o ngana le o lo mau e pe matu le malosi o ona so se tofi makite o e vala nai matu talo ila fa o mai lungo le ni por kalame e fa pe ona mana la upu lo matu tsama o le ase upu e tuina ma to te fa longo e fai mo tau ya as fa malo si mo ma to le nervia o ma to talo no lava malau fio e se me ma to ti mau le ina ya te ma no Yesu Cristo amen ya le ri ole tato por kalame ia na wa sila mai tato o tu ilunga ole tato screen alofa matautua alofa matautua ia fai fo ia sui le upu tautua ia ona ia nga tau le ona ia fai fo le o la ia sisi pe o mafate ia mana ia tato fa nga ina sia tato upu le o tautua ya wa o le ala le pule o tautua ya o le wala po le na tanto te manui ai ya o le tautua ai o le tatu 55,000 nefia o le tusia Ioane luas matasi ya po le fai ngelia Ioane luas matasi ya alo na fai po suma lima nga yantu ile se fuma fitu ya o na o lo mo ai se tato mata upu le nei foi tu la fiaf
ia le au faitauina ia Ioane lua sumatasi paupasuma lima ia se io atu e faupasifulu mafitu ma ia lau fa'apoga ua uma ona latou ai ona fetalai atu leo Iesu ia Simona Petero Simonae le atali'i o Iona pe sili mai lo lofa ia ta'u i lo latou nei ua fai mai o ia te ia ioe leli ie ua e silafia o te lofa ia te oe ona fetalai atu leo ia te ia e fafaga ia o tama'i mamoi ua toe fetalai atu fa'alua o ia te ia Simonae le atali'i o Iona pe te lofa mai ia te ua fai mai o ia te ia ioe leli ie ua e silafia o te lofa ia te oe ona fetalai atu leo ia te ia e leo ia o mamoe o fetalai fa'atolu watu o ia te ia Simonae le atali'i o Iona pe e te lofa mai ia te ua tigā Petero auā ua ia fetalai fa'atolu ia te ia pe e te lofa mai ia te ua fai mai ia te ia le ali'ie ua e silafia me o malava ua e silafia ua ua lofa lava ia te oe ona fetalai atu leo Iesu ia te ia e fafaga ia o mamoi haleluia ia le ali'i o le tatou mata'apuna i lenei afiafi alofa ma tautua ia o se tala fo'i ua loa na e silafia ia le tala lea i le felo'iga fa'atolu lea Iesu ma lona auso'o o le fa'atolu ai le'i ona fa'ailo atu Iesu i lona auso'o talu mai lona toitu mai matua fo'i o le taimi momua na fa'ailo ai Iesu i lona auso'o ia o le taimi o le fato'a soifo mai Iesu mai le oti ma le tu'ugamau le ulua i taeao lea le sa nogo ia i e tinā fo'i nei sa o le tu'ugamau mai o atu e pai atu i o auso'o o te momo atu ia te latou katai le ulua i taimi la le lana feiloa i momo ai ia o le taimi lona lua ia o le taimi na le sasau o i e toe fa'atalitonu tama o toma taimi e fa'atalitonu o toma ia ma le taimi lona tolu ia la ua feiloa'i i luma ona tafaga ia po o tafa po i le mai ae vi'ia le atua e ui o ni mea tutupu i le iai fo'i o Iesu i le foga'ele'ele a o le ua ia lona mālō ae o se fa'amalosi ia Petero o se fa'amalosi fo'i le ia te tāua manatua fo'i la o le fato'a feiloa'i ia Iesu ma fato'a feiloa'i le o Iesu ma e ui o le ua fa'atolu i ua muamua le gau atu ua'i tonu o le afe'ape fo'i le a o le lafi ai le au apostolo tepu ia lona lua lenā salu atu e fa'atalitonu toma ia ma le lona tolu lona le la pe ona iai le feiloa'iga lea o le'i o'o le taimi o le afio atu Iesu e fa'afeiloa'i le ʻaufaiva lea manatua fo'i o le ua pe ua e ui lava o lea e sa ho'o mai Iesu ua va'ai ia le auso'o ua latou feiloa'i ua tago ia Iesu ae pei ia iai se mea o lo'o mamafa i loto le auso'o pei e foliga mai o le a tu'ua atama le latou mafutaga ua leiloko o le a le simea le aso'o o lea la'alu Iesu e peia o lae nofo ma le masalosalo lae nofo ma le lē mautonu po le a leisi tulaga lea o le aga'i ai ia le la'asaga a le auso'o a lea la ua fa'apea i lo le Petero ia o le a seisi mea silia ia e silia lo toe fo'i le mea na mafeiloa'i ai ma Iesu lau toe fo'i ia pea le fai lo faiva kausi ai lo'o ai mai lo leo Petero o au jalu te whangota
ai taluai o mafufau o le au so'o mai latou ia o lo mafuta petero i le taimi lea ua pia e foliga mai e le o atoatoa i le au so'o ai o le mafufau i latou ia e pei ua o latou va'ai a petero koe pau le o latou fa'amoemoega le iai o le mea fai mai ai petero o pea e ho'i ai ona e le mafai fo'i ona mafufau le au so'o a mea o le atu'ua lo latou ai alu petero haleluia o ina lea na e fa'aoso atu le faiva o petero ua e fai mai isi auali'ina o lo ta'ua ma le tatou matau le ai tatou te o le latou faiva la lea lena loa ngā solo atu loa ua atu ia ua ao le pō e le seia na e fa'ate'ia ai le va'ai mai o tū atu Iesu ana au Iesu e ali ua iai se kome ai me lea ai ua alu le pō e le seia panai le Iesu toni le pena le tū matau o te mauani o lisi nama taimi na toe va'ai ai atono o lena toe fa'amanatu o ia petero o le va'avenga le sa valauina ai oi le la ua toe apa iai petero se i tau mawhai e toe whaafo'i mai lona whatuatua atua lau tala le na whai atu e pe ua amata o na toe tau mawhau petero i si ia lo koe alu o uia e whai vai kausero aina a tau mawhai wa avea le va'avenga lea e pe ua tau mawhai ai se i toe au mai le mawhau o petero ia Iesu haleluia le la ua el faiva le maltete e tau nuatu i ngā uta rato wa aia le afi malala mese le tunu leia ua tunu ia male areto o i sa fai ai lole o le lato tali ngā sua ma Iesu ai mata lei le whaasolonga o le tātou mata upu ai mese ale nei tala pe fōringa mai o se uru ai taimi lea ua tali sua whaatasi ai Iesu malona au so'o talu mai o na soifua mai Iesu ia mana tua la a sua ia tala noa atonu sa tali ye fainya la tu tala atonu la ben mau atua le vai Iesu ele se lau pasene le pupula petero ia Iesu pe a faita tu te vava ai e se alava o tu ia Iesu petero i fesili ia pe ona tanto falonglongo ne atonu e mau atu lava atonu manto ko ia Iesu me volele pe te guilty ko le se ele se lau pasene lo mafau le mero e ia te no foto te le upiega pe i se apo ni sa la e politia ai lo mafau atono le wala le na fesili ya Iesu ya pete ai mai sefo o le o mo wale le ya ile taimi to e pesanga ya Iesu mo pete dalu mai le taimi na fa'alata i pe na fa'afiti ai petero ya Iesu ela o ia ke le lo ia man to fo ia tata no ho le fa sama no ona e talu ai le o mo ia ko ni si vai no tus pa ia na o beta u tu mai tato o langa ma le soifuanga le nei ma tato toi baba ia ila mataimi e tato te toi tal no ai tal no ana i mali o Iesu tal moa ngai kaimi na papea e fa pe mai po Iesu e ali ke te toi man ko ngala sa ola tala fa te toi pa piti pa te aure vini bo we fa piti pa to ya atonu la bo tu la va ya Iesu e se la pasene le pula pete ai o le laulunga o le mafau o Iesu o le tangata le ai ave ia no fa mafa ile ngā leo le atua e ala i le whaalau te reino le tala le lei po le malo le atua le ala na fesili ngia i loa e Iesu pete a tanga i le fesili mo mua haleluia
Moni ya ese fesili ya ya au ngani metas. Tanga il fesili momo. Fai mai o ya te ya. Wa fetala ya tu leo Yesu ya Simona Petero. Simona ele tali yo yona. Sili mai lo lofa ya tao. I lo la to me. Ma longo fa fonga le. Fesili momo o le fa mamafa Yesu le upulea. Sili mai lo lofa ya tao. Na lo la to me. O le fa mamafa na. Yana tanga ile ya ona wa fesili sao a Yesu ile lofa fa le tua. O le lofa sili ese o le tua. Ya pele ta ufo ile fa eleni o le akapela. Hallelujah. Le lofa fa le tua. O le lofa ele iso na tua oi. O le lofa sili. O le lofa ele tau i masui. Hallelujah. Ni ia le li. Praise the Lord. Le lofa na le fa mai ele mo ko ni te suma tolu. Fa po vanu ele uma le lofa. Ai pain per tanga. Fa le nga ina ia. Pening ngana mavai ia po poto fa le nga ina le. Hallelujah. Le lofa ato toa. O le lofa sili na wa tong sa o Yesu le amatanga o la no sili sili mai no lofa ya te au nai lo lato Petero sili atu lo lofa ya ngai lo la so ya. Hallelujah. Pa mai le tali Petero neli i wa sili fia o te lofa ya te. Hallelujah. I le pa mai o ya te ya yo leli i wa sili fia o te lofa ya te. Ben, hallelujah. Pa mai leo le vaenga mo mua le nao le. Mana onga o Yesu. Ai sila iei le tātou o tu. Alofa matautua. Alofa matautua. Ona winga alofa mau ona. Alofa mafaisa ngā luenga. Hallelujah. Langa iei le taimi tātou te whapea ne ai tātou te alofa ia Yesu. Kau kere fia faya mele fa mai Yesu. Hallelujah. Yele taimi tanto te leo tele ai matato fa. I love you Jesus. I love you Jesus. Fa atu Yesu be fai tan tele fia fai. Hallelujah. Mana vo ngal wenga le ne fia. Lu ngor tato proclame on the Global Kingdom TV channel. O le lofa ya Yesu. Ona yele mana onga o Yesu ya Petero. Mai le mana onga o Yesu. Ia fafanga. Ia utamai mamoi. Fisili la yai. Ona le wino le tamai mamoi. Tanga o le ai. Ese uma vaenga ia totu le o lo o mai le fisili pe ona o fayantu. Ui lava e pe folinga tutusa uma fisili. Ai ese ia nai vaenga nai vaenga lo ese vaenga bo mua fanga tamai mamoi. Hallelujah. Vaenga lo lua leo ya mamoi. Male vaenga lo tolu ya fanga ya mamoi. Hallelujah. Olo yela se fesili na. Yele Oi tamai mamoi. Fanga tamai mamoi. Te kelu a fe telo fayeta. Fanga kamai mama. Paringan wengan tu mai Yesu ya Petero. Mai se tato uma. O fa keu sia no. O fa la ina o le nganga. Fa la ina o le nganga. O ila le nganga fo. O ila nganga fa to fa la ina fa to atalia Yesu e ve mali fa ola. Yo le tato ngal wenga fai ke. Ela wala pata ina Yesu Petero. Tau tua nama o Petero. O iria nganga fau o le a fau la ina. To anga fanga le nganga fau le na. Ele fanga be ai fanga lava le upu ma le fionga pa ia le tu. Hallelujah. To anga fanga. Ia le ri. Mai to anga fanga tamai mamoi.
Langa ole ola le lei o le tama ima moe po le nganga fou le. E wha moe moe ia ta ua. Le fo ila lo ia le mana onga leo Yesu ia Peteru. To anga e whawhanga tama ima moe. Langa lai lo Yesu, la sila pia Yesu. A ola le lei le nganga fou lea. Matua lona talitonunga ma lona whatuatua. Ia ole nganga ole tama ia nganga lea ole nganga lea nganga fou lea. Tua lona whatuatua ia Yesu. Ia ngalo fo leo ia. Alo fo lea tala. Tala ia tu fina ngalo lea tu. O le whamoe moenga lao Yesu, le ua ave ia Peteru lona whatuatuanga. Peteru a whai te alofa ia te au. Ia e whawhanga lanta mai mamoe. Tau tua nā mā oe, a nganga fōu i rātou. E lei whaola ina. O e whamoe moe iai. Hallelujah. Ona toe tuli loa le whesili lona lua. Whesili lava le atasi. Ia le li. Wa fai mai o ia te ia. Wa toe fetala ia tu whaalua o ia te ia. Simonai le atali o Iona. Pe te alofa mai ia te au. Wa fai mai o ia te ia. Ioe le li ie. Wa e si la fia o te alofa ia te oe. Hallelujah. Ona fetala ia tu le o ia te ia. Ia e leo ia o mamoe. Isi le vaenga fo yo lo fisili. Le lofa le nao lo fisili ya Yesu, a lofa ya Yesu. Le lofa fa le tua po le kapela. Le lofa le tua. Le lofa ele mafai ona. E sili ese lava le lofa le. Ele fa tusa ina seis. Hallelujah. Hallelujah. Vi ia le tua. Le lofa le na le sa. Le sisi mfai ona fa tusa ia ina lofa le tua asia. Le lofa le leo lo tautino mai ile. Yo ane na todos fulono o tato mau tau loto. Wa fa pe lava na lofa mai le tua lolo. O ia o mai ile na tali e to tasina ia le fano se tasi e fa to tua ia te. Langa na walu sa o al fesili Yesu. Hallelujah. Ia le Iona le tali o Iona pe ete lofa mai ia te. Ya Yesu. Hallelujah. To tasi ya na lofa ya Yesu. Pe tali foi Peteru yo o te lofa ya te. Hallelujah. Ia le ole no ta inga o matua o le sa fa tolu ona fa fiti Peteru. A le te tasil fisi al ton fesili lona tolu le fa mai o le alimena tupo sa ti nga I Peteru. Ala la sona la mona fa tolu fo ina fa fiti ya Yesu. Ai le ti nga Yesu. Ta ku wa Yesu se fa o pe na na po. Hallelujah. Mai le tali a Yesu le fesili lona lua. Leo ya o tamai mamo. Leo ya o mamo. O tato ngalwe na fai. E ui o le ta fai ya Peteru o te sili e fito tonu ya Peteru. Ai ona o tato o le o tato I loa o tato iai lungo le taina leo le o langa tala yatu. Le o langa e oi faola ina nganga. Hallelujah. O le tato ngalwe na fai le o tato fo. Ia fo le tato pa. Tato te mili le nganga o umo na fato a faola ina. Fai ia to anga di lotu fa na lusi fa la molongo le upo le tua. Tato va ia tu la to en ese wa to tau momo ese mai fa tanga mai so se fa malusi mai. Fa malusi mai na to wo lotu. To anga I fa sa to anga le lotu le mena tanga ia. Ala ngata tu la fa I lo tanga ta. You don't know, inga wale tali la tato le tali la ya le fesili la Yesu. Le mana onga Yesu ya e leo ya mama. Tato ngalwenga fai tele. Tato te fa malusia, mena le fai tele nei. Tato malusia ya versina upu mai le fionga pa ia le tua. E te momoli atu le isi o uso a tangata po le isi foi
uso le fatuatua e vele na upu ma upu e toi fa malo sia le na tangata o tato ngaruenga na fa feo na tato leo ina le nga tato te watu le upu fa malo si au kau kala ile upu vai au tato te vea isi upu vai langa le upu na fa vai ai fo ile nga no ta inga o Yesu no fa ya Petero ya leo ya o mamoe matua foi le launga Petero le na launga ai fa mai tolu wafe tangata na fa ola ina le uru ai taimi fa to atu lai Petero ya ai fua lea tangata fa to a e poulo la to langa talia o le malo le tu ai la to la le ngana faila le Petero ai tangata ia fa malosi le nganga to anga leo nganga leo le ngang fo o tanto le fo I matapa yo a fai o tali Petero o te lofa ia te o Yesu a saule mana o mo Yesu ya leo ya tama ina mo a fai la o te tiri ni fo I tanto te vai o nga te lofa ia Yesu yo fit tali fo ile Yesu ya leo la vai o ma ya mama o le tatou ngaluga faitele o tuina mai e le tua o tuina mai e Yesu le pule ia te tatou te oia fai ele ngaluga tala haleluya tatou te oa e fa so le fa so le tala le nei fa wau tala le nei haleluya ele mafai ona fai mai tatou te alo lofa ia Yesu ya ai le isi tatou ngaluga fai no winga o le tanto wala lofa ia Yesu pe no fai mai le tanto o tu ma le tanto maule nei tu la fia a lofa ma tautua po le lofa ma ona ua tatou te fa pe mai tatou te lofa ia Yesu ai fai atu le bala au Yesu sa we fai le ngalo nga de ya tatou te le fia ngalo e fa tino le lofa fa tino nanga sa fa tino le lofa le tua sa fatino le lofa o le tua ele o se lofa na a mena ona fai mai o le tua o le a batu le fa o tanga ele o mai le sa fatino ti nga ona si le fia ele tua e o olo na alo man e alo na alo to ta si alo mali e fa madingi lo na toto ai sa tinia na no ta inga la vale na o le tua ina ia fa ola le tangata sa ela o ola le tangata ia lela o tu mai ya te tatou le ngalo na fai haleluya tatou te o fa ola le ia le lofa le nao le tua mai le sili lava le lofa o se tasi le nei lofa ia tu ina atu se tasi lona ona e sui ya ia na o ia le lofa lona tolu la leo pe ona ia le tatou paenga lona tolu tatou savali pe sili lona tolu pe te lofa mai ia tau o fai mai ia te ia leli ie o e si la fia me o malava o e si la fia o lofa lava ia te oi na fetalai atu leo Yesu ia te ia e fafanga ia o mamoi o facilite le o lo facili ele totele ai lava o fa todo o Yesu o fa facili pete haleluya nanga la fa tali Yesu se tali mai pete ru no lo menan fa tali Yesu fa tali Yesu se yo o ai to tono le loto pete le ele o se tamai fasili la fasili le na va ele o se tamai mana onga fo ile mana onga o Yesu ya pete e mana o la Yesu se I matua I mangoto le ta o fasili le loto pete ai mise se tau fa matafi le ao lo pe fo ni mai o lo pu ho ai pe le vai escama peke nanga foi la le pu o hale vai pe teru ona o le pe fefe matau le la filo ingale mai Yesu
Tanga lai loi Peteru lana mele sa fai. Lai loi Peteru sa ia whaafiti ia Yesu. Lela e tau mawhai ia Yesu. Se i toi au mai ia le loto o Peteru. E wha mausa li le wha tua tua o Peteru ia te ia. Whea la tātou te iloa ai. Wa o le loto o Peteru. Le matau tia o le fisili ia Yesu. Foi mai le vaenga na so ne ai. Foi mai ua ti ngā o ia. I ia le. Hallelujah. Foi mai. Wa esi la fia wa lofa lava ia te oi. Hallelujah. Foi mai ua ti ngā. Ua ti ngā Peteru. A wa ia feta lai fa atolu ia te ia. Nala mele o tupu. Ia na ufa iatu. Na tau mawhai ia Yesu. Se i mā ngoto le tā ua o lana pisili. Malona mana onga i le loto Peteru. Kamata le aso usi le fia. Ai fa tolu na fisili se tasi ia te oe. I se fisili ia tasi. Le ate ma losi o lau kani e ke kani e. Dode. Fai atu so o ngā wai si le fia mele. Ave mai ua mā ngoto le fisili le loto Peteru. Taimi nā le fai mai ai ua ti ngā Peteru. Aisha, lau o tutono lona loto. Mea tonu ale le mana o Yesu. Mana o se ilangona e Peteru le tā ua o lona mana o. Hallelujah. Mai lola ia e whawhanga ia o māmoe. Hallelujah. Ia o tu umaila ia Peteru. Ngā ruwenga atoa. Hallelujah. Peteru. Maya tangata le alesa. Na tia ela o ekare sia ilungo nei papa ele aises. Hallelujah. Mawhai o nei ato alesa. Peteru o tangata. Tia o na talaanga i tono le lama tanga ma Yesu. Mai la vai amatanga. Ela o se tau e tau mawhai ia Yesu se toi whaapo i le mawawau o Peteru. I le loto le sa iei le whaanona le whaatua tua o Peteru. Mai amatanga o le lato mawhanga. O nā le mana o le Yesu e. Ngā lue ai Peteru e au ona ai Peteru. A whai e te alofa ia tau. Whanga ia mama. Hallelujah. Tātou ngā ruenga whai ia. A whai o tātou whai mai. Tātou te ano lofa ia Yesu. O fisili la mo tātou. Mana yon mana vo ngā ruenga ni nei apia. Lea la se tātou. Tali atu. Ka mata ma whai na tātou whaatino e tusa mana ongo Yesu. Hallelujah. Ia le. E moni ai le whai ngofie. Le whai ngofie le o langa tāla. Ie le whai ngofie le o langa apopoai. Tanga le tusa umatangata tātou tala noa iai. Nena lai whai mai Yesu i leo. O fitu skuru ho le sa oe. Mai o te au inatu o tau le vāo luko whai. Le vāo luko. Nanga e leo se ngā luenga whai ngofie. La ena sina fia Yesu. O le whaalau te le ina o lona malo. I le whai ngofie. Lea lena toi ti mai ia Yesu ia Peteru. Peteru. Hallelujah. Ia e whawhanga ia o māmoe. Mata ngofie ia o le tūrai mai o Peteru. Le taimi wa umai. Le wai la unga Peteru. Ina ua wha ofu Peteru. I le nganga pa ia o le atua. Mai e tolu afe la tau. Na whaola ina i lana ua i la unga. A solo tuai. Opo ai fi afe. Lima afe la tau. Isi on tala i ngā mundu. Hallelujah. Tole ale pena o iai le tali e Peteru. Pai o le tali le ana mana o Yesu. Hallelujah. Tali le ana mana o Yesu.
Ya na o a Peteru ile oti fa maturo ona le swafo le. Sale I mafaya ona to fa piti Peteru ile na yoelea. Yoe Yesu o te lofa ya te oe. Yoe Yesu o esi la fia o te lofa ya te oe. Sale I toia no esi ai Peteru. Na o a Peteru ile oti. Mai o atu le wanga pasioti pasa tau Peteru mai Peteru. Ya ne fa fonga ulunga vai ulalo le u tele mana o fa tusa lo bot. Malo wali fa ora. O ya u. Wali tanata te lele loto. O fa tau tu. O fe ya u ya ile tatu o nanga. O fe ya u ya ile tatu savalinga. O lo fa tino ai lo tatu o lo fa ya Yesu. Tatu fa ya. Hallelujah. Nanga fai mai ya. Le fa tusa lia po ngama masa ngio le yo lana. Ilea. Ile manuia tali uma ta pena ile. Hallelujah. Ile. Tato puleo le ne tu la fifi. Alofa matautua. Fai tato wa lofa ya Yesu. Wa tofi matute mavala wina o vala wina tanto. Tanto fia ya o. Tanto fia fai le fina ngalo le tu. Ia ona polo ina Peteru Yesu fa pena uma na polo ina taua. Ele nganga le tu. Le wa mai le nganga pa ia tato te mafai ai ona ta watu. Tato te mafai ai ona faola le nganga. Leo le nganga. Nganga pa ia lea tatou te ngālu rue whatas. E le whaia nao tatou te ngālu na. Nanga wha moe lo tatou malos. Ia no inga i metu. Ai a tatou whaia mwha mua le nganga pa ia o le atua. Na te wha ngana I tatou, na te wha uu I tatou, na te wha paia ina I tatou. Ia ona hau leo le tatou. Wha moe. Yo le kule le mana yo mana ko ngal benga ne fiaf tau ina ye fam ye le tu wa fu ko ko toe ya malu tia pelo tu so fu ya awa ngal le yo le tu o ne ye se pe awelanga ya po se mala fo ya tia ya ye fa pe ona fa lao me umo lo fa pe so ngasolo ya ila no fa na ya ile wi ya mai le tu ai lo fanga tatou po kalame mo ila to o mfai ona mau atu le nei fiafi. Hallelujah. O Florence na nai vau tele lava le mafuta mai. O Malia Losa matasi kuresa fatai le mafuta matata po kalame o Ula Faleni yereni. O Anatomia tele lava le mafuta mai. O tu fine fo ya natu fa yese yelele ya o Ropeta Pele Masina ya lo fatele mo o to me se fo ile sunga fa fenga ya fi wales ya sunga fa fenga ya tanya mayava ya yo uso ya fa tele la fa fo mai lo sunga la ona sunga fa fenga ya sunga fo ya fetu fo mayava ya lo fatele mo ele uso le fiafi ya sunga fa tonu lo sunga Mikael Bretta na lele tu ai fo fo ngo to le ne fiafi ya na le ila si le mo wa tu lo no swafa ya ai mai ai na nanga pa mo wala lo ne fiafi mo tele atu le nanga fa o tato ngaro no fai tato so tau au wale molino le tomo pa ia tua o se la tala le fa mani tele le tu fu fo ngane fiafi yo la tato fai pa te tama ia la vala o fio ma te tonu mai i fai wina o le mana i o le mana vo ngā tano lava ia te oelo mato tua ia no le mana la upu o i lava ni nganga o fa longo le ia ve lava la upu o se upu e fa malu si au se upu e toi ti mai ai fo i le o langa o no le tangata ia mato
nau pea e sava pali luma wala o fio malau tanga te. Whamanuia ia te ilato malawa o whafonga mai tama. Tu maule vi inga o ila o fio. Whamanuia po ile ne au nanga Global Kingdom TV channel misi po ile sunga le whatonu ma patua male. Kalisi. Lei manuia o lau fio ilato po ile sponsor inga le nei au nanga. Tano whamanuia ia te ilato malako. Tu maule vi inga ia te oe tama. Ono Yesu te rito lo mato ni whao. Lo mato te talo tu ene so fua. Ia manuia.